Papi khat a kikhopna ah a phone silent in a koih ding mangngilhin, thugen laitak mipi lakah a phone nakpi in hong ging hi. Siapa in tai-in, kikhawm khempeuh in hai lua ci-in gensia uh hi. A zi in inn a tun ciangin, hong zumsak luateh phone zong kem thei lo ci-in ko gawp hi. A lawmte in a gina lo hi ci-in simmawh bawl uh hi. A kitaina, a kithuhilhna, a kikonate hangin zum lua hi. Tua khit a kipan biakinn a pai ding nuamsa nawn loin biakinn tung zo nawn lo hi. Nikhat a lungneu lua-in zusai-ah va tu hi. Kisuang pipi in zu dawnin a zuhai kiatsuah kha in, a kianga omte a zu in thehgawp kha hi. Zum lua-in a mit hak ngam loin a lungsim sungah gensiat kosiatna maw, bet le suih maw nakpi in thuak dingin kingaihsun hi. Ama ngaihsut dan hi loin a gei-a omte in, bang na ci a, na liam kha hiam, huh ding na kisam hiam ci-in hopih uh hi. Nasemte khat hong pai-in a kawt teng hong nulin, mi khat in a kinul nading tissue pia hi. Nasem khat hong pai-in a sual teng hong nawt keu hi. Manager nu hong pai-in zuhai khat hong pia in, lunghimawh kei in lawm, a kikhial thei lua hi ci-in a khut hong len hi. Tua ni-a kipan tua papipa zusai-ah nisimin tung den hi. Hih munah i gen nop in, khat veivei ciangin thu um mite lungsim puakzia in mite hell sungah tun zo uh hi. Itna nei cih ciangin a mawh a khialte maisakin bang danin itna laksiam ding cih thei-a nuntak zia hi. Lai Siangtho in itna neite zia hih bangin gen hi. Itna neite lungduai-in migi uh hi. Itna neite a kilawm loin gamta lo, heh pakpak lo, mite mawhna ciamteh lo uh hi. Thuhoih thuman ding i deih luatna hangin khat le khat kimawhsak, kigensia in kilem loh nading ahih leh pel zaw ni. Mawhmaisakna, itna kisin zaw in, itna thupi pensak den ni.